Hindi man po ako swerte sa anak po ninyo. Okay lang po yun. Mamista, Mamista, me. Mamista, mami. Ano, kita siya. Asa? Asa si ma'am? Aguntag, abay ko ito nga. Happy Fiesta. Mamista, mi ma'am. Uy! Ha? Di man siguro ni mo birthday. Mamista. Mamista lang mo? Oo. Naikaon sa lamisa. May ma'am. Nami deliver. Di na ka na may prank. Kaya paano naman ka? I remember Michigan. You let me in with open arms and that was it. Surprise bang ika ni sa imong kumagad? Ana. Dahil siya ipadala sa birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Tama siya i-message si Ma'am Ana, ma'am. Sa ingon siya diri, ma'am, cheers to the most beautiful and kind mother-in-law. So, I am truly blessed to have you in my life. May God bless your good heart and soul with happiness all the days of your life. This birthday message is not enough to express in words the amount of respect and love that I have for you. I am lucky to have you as my mother-in-law. May the Lord always bless you with good health again. Happy 60th birthday, ma. Enjoy your day. Love you. Hindi man po ako swerte sa anak po ninyo. Okay lang po yun. Swerte naman po ako sa inyo dahil nagkaroon ako ng biyanan na mabait. What? At mapagmahal. Kahit ganun pa man po, hindi po magbabago yung pagmamahal ko sa inyo. Tinuring ko na po kayo na tunay kong mama. Sana makasaya po kita sa simpleng surprise ko po sa iyo. Sabi ka sa Masolve na ba sa nagpadalag surprise mo? Han. Bisan tuod nabuang amo ang anak an. Pasalamat gihapon sa inyo. Wa gid minimo kalimti. Salamat kaayo nga. Kadumdum lang gihapon kas ako. Waong ano. Yabag man ang akong anak. Salamat kaayuhan. Happy birthday. Expectation left me bruised.